Shalom. Selamat hari Minggu, pakon selamat beribadah ma hubanta ganupan, anggota Jemaat GKPS Cengkareng, baik na dihut ibadah i gareja, sonai homa na beribadah i tempat ni be, i rumahta be. Domu hubani goran ni minggunta sadari on ai ma Letare, ase ibagas malas ni uhur ma hita markebaktian. Sonai paima imulai ibadah, ase masuk hita hubani saat teduhta. Amin. Puji hita Tuhanta, humbani Haleluya nomor 207, ayat 1 tambah 4. Ayat 4. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marmalas ni uhur ma hanima rap pakon Jerusalem, anjaha marolob-olob ma mangidahsi, ganup hanima na marholong ni uhur bani. Marmalas ni uhur tumang ma hanima rap pakonsi, ganup hanima na marpusok ni uhur mangidahsi hinan. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur hubani haganupan jolma, puji-pujian ampa tarima kasih do isombahkon hanami hu Bamu, halani pakophopmu bannami. Iondoskon Ham do Anakmu na sasada in hu hamatean, laho mangophop hanami pardosa on. Pasu-pasu Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin tubuh pangarapan na baru bannami. Janah ibagas malas ni uhur hanami manuruskon horja ampa tanggung jawab, na dob iondoskon Ham bannami. Ibagas Jesus Kristus ipadas hanami tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 305 ayat 1 pakon 2. Tangihon hita ma gati ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 31 dos bani ayat 33a pakon ayat 35a. Songon na pinindo nasiam bahenon ni halak bani nasiam, sonai ma bahen nasiam bani sidea. Ai anggo ihaholongi nasiam na marholong ni uhur bani nasiam, aha ma uli nasiam ijai? Ai age pardosa ihaholongi do na marholong ni uhur bani sidea. Anjaha anggo ibahen nasiam na madear hubani sibahen na madear bani nasiam, aha ma uli nasiam ijai? Tapi haholongi nasiam ma musu nasiam, bahen nasiam ma na madear. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogei Ham ma ahu mangkorjahon hatamu ai. Amen. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 356 ayat 1 tambah 3. Ro ma bai Tuhanta i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitopa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dousanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansah Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do, ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpungulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dousanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar, anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaranni, na dob nirungkub dousani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 241, ayat 1 tambah 3. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong mangindahi hajolmaon, ase Ia paluahkon jolma manisia in humbani hamagoan in. Ayat 3. Malas do tong uhurhon, ai parrumei ahu tongon, bani arta na maharga, pinarbaga ni Tuhanta, bai ganup na bujur in mangirikkon Jesus in. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 4 Musa bindu 21, mamungkah humbani ayat 4 das hubani ayat 9. Ulok tombaga. Jadi bingkat ma sidea hun dolok Hor, laho dompak laut Sigerger, sihol manginggoti nagori ni halak Edom, gabe lang sabar be bangsa ai i tongah dalan. Dob ai, marungut-ungut ma bangsa ai hubani Naibata pakon hubani si Musa. Mase ma arahkononmu hanami tangkog hu Masir, ase matei hanami i halimisan on? Ai seng dong ruti barang bah ijon. Ai domma maginei-ginei uhurnami mangidah ruti na magoyak-goyak on. Dob ai, isuruh Jahowa ma hu tongah-tongah ni bangsa ai ulok darih, na mamaguti bangsa ai, gabe marmatean ma buei humbani halak Israel. Dob ai, roh be ma bangsa ai marayak si Musa anjaha nini ma: Domma mardousa hanami dompak Jahowa pakon bamu. Martonggo ma ham hubani Jahowa, ase ipadaoh humbennami ulok darih on. Jadi martonggo ma si Musa mangapiti bangsa ai. Dob ai nini Jahowa ma hubani si Musa: Pauli ma sada ulok darih, anjaha nahkon ma ai bani sada tiang. Jadi anggo adong barang ise na pinagut ni ulok ai, anjaha mangkawah hujai, jadi manggoluh ma ia. Dob ai, ipauli si Musa ma sada ulok humbani tombaga, anjaha inahkon ma ai hubani sada tiang. Jadi anggo adong barang ise na pinagut ni ulok ai, anjaha itonggor dompak ulok tombaga ai, jadi manggoluh ma ia. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbaskonsi. Amen. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 339, ayat 1 tambah 5. Jesus haposoonku, Ham hasomanku, ulang au tarpunjung, seng dong hasomanku. Jesus haposoonku, hasomani au. Ham hasomanku, bai pardalananku. Ayat 5. Jesus do Tuhanku, bahen batar-batarhu, na gabe onjulon ni haporsayaon, lang be au mabiar, ge bai parmaraan. Jesus do Tuhanku, bahen pangajamanku. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Au porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Au porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhon si Maria, sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Au porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, humbani Haleluya nomor 258, ayat 1 tambah 3. Nomor 258, ayat 1 tambah 3. Na masihol do uhurhu bani Jesus Tuhanki, ai isasap do dosaku, iurasi uhurni. Ge ibagas sitaronon, marsigantung au Bamu. Ra do au mangirikkon panogu-noguonmu. Ayat 3. Sura-sura ni uhurta, pangarapan na taluh, ronsi ganup pingkiranta, bai Tuhanta in ganup. Sai ibarat ma hata-Ni, bai na so porsaya i, atap ra ope mardame, ganup na mangengkah i. Tingting kuria banta sadari on, tanggal 14 bulan 3 na parlobei. Duit na masuk ibagas minggu on bahatni 11.406.000. Sai pasu-pasu Naibata ma duit na roh, sonai homa na mamberesi. Na paduahon, pengurus seksi remaja. Mulai rapat majelis GKPS Cengkareng, telah terbentuk pengurus seksi remaja GKPS Cengkareng. Pembimbing Sintua Deardo Damanik, ketua, Syamas Yohana Damera Purba SH MM. Wakil ketua, Salon Syamas Ramisah Purba Tanjung SPD, sekretaris Helmi Nurani Purba SPD, wakil sekretaris Sardo Tambah Sarjana Ekonomi, bendahara Doktoranda Rospita Saragih, anggota Hosea Purba, Sariani Deo Sinaga. Na sihol sipamasaon, marguru manaksihon atap pe angkat sidi. Mengikuti program GKPS Cengkareng tahun 2021 akan dilaksanakan marguru manaksihon untuk warga jemaat remaja anggota baptis yang telah berumur 15 tahun ke atas. Bagi warga jemaat yang memenuhi ketentuan tersebut, agar mendaftar ke PHMJ melalui koordinator sektor masing-masing. Pendaftaran terakhir Minggu 28 Maret 2021. Mulai marguru Sabtu 3 April 2021, jadwal marguru menyusul. Catatan marguru dilaksanakan setiap hari Sabtu acara virtual yang sudah mendaftar. Na parlobei Ebit Christian Hamonangan Purba Duri Kosambi, Lasmider Zawari Turnip, Duri Kosambi, Adriano Muda Situmorang, Duri Kosambi, Anju Sugara Situmorang, Cengkareng Timur Sada. Ase hubani guru-guru sikolah minggu ase idaftarhon ma, ase boi terlaksana program on. Ibadah dan doa bersama. Ibadah dan doa bersama peserta ujian akhir sekolah dan UN se-GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat akan dilaksanakan pada tanggal Sabtu 20 Maret 21. Pelaksanaan virtual Zoom. Peserta SM kelas 6 sampai ke atas, SMP dan remaja kelas 7, SMA dan SMK. Pengkhotbah Pendeta Sortaulina Damanik, S.Th., Paragenda Sintua Jayanli Purba, Singer Paula Rosita Sarmidawati, MC Sarmidawati, Piket Ketua Sekolah Minggu Jemaat, biaya 250.000 per jemaat. Na terakhir, Minggu 21 Maret 2021. Pembekalan kedua hubani sintua na sihol itabalhon pakon keluarga tatap muka. Waktuni hari Minggu 21 Maret 2021, tempat GKPS Cengkareng, waktu pukul 14 WIB sampai selesai. Narasumber Praeses Distrik 7, Pandita John Rikki Purba, M.Si. Paduahon Pandita Sortaulina Damanik, S.Th. Topik: Peran serta keluarga mendukung pelayanan dan ibadah. Ai ma tingting banta ibagas minggu on, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, na itanda hanami ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih ma sombah nami Tuhan bani sogod ni ari on. Boi ope hanami martumpu bani panorang on, in ma na mangadongkon acara kebaktian nami. Halani ai haganupan Tuhan, marpasu-pasu ma Ham huben nami haganupan, khususni huben pandita nami na laho padaskon hatamu hu tongah-tongah ni jemaat GKPS Cengkareng, na i gedung gereja on pakon na i rumah, ase hata na ipadas pendeta nami Tuhan, boi manambah iman nami, janah boi horjahon hanami bani goluh nami sehari-hari. Haganupan homa Tuhan, duit na masuk nongkan ai, marpasu-pasu ma Ham huben nami haganupan jemaatmu GKPS Cengkareng, ase boi tongon aha na ihorjahon hanami, boi pamalas uhur nami, janah boi hanami marsibere-bere i tongah-tongah ni kuria on. On ma tonggo nami Tuhan, jalo Ham ma on na ipadas hanami ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangar hita persembahan pujian vokal grup humbani seksi wanita jemaat on. Paima itangar hita firman Tuhan, puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 343, ayat 1 tambah 3. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, na dob manramotkon goluh nami ibagas holong ni atei-Mu, na mardapot-dapot anjaha na so ongga maronti. Ipanalom Ham ope hanami bani sogod ni ari on, marhasadaon roh hu lobei-lobei-Mu, laho manombah anjaha pasangapkon goran-Mu, sonai homa mambogei hata hagoluhan na humba-Mu. Idop ni uhur-Mu do na jumpahan bennami ibagas na ipatalup Ham hanami roh hu lobei-lobei-Mu Tuhan. Ise ma hanami jolma na mabutak on, boi roh hu lobei-lobei-Mu, anggo lang marhiteihon idop ni uhur-Mu ibagas Jesus Kristus. Halani ai tarima kasih banggal ma Bamu. Anjaha sihol ma bogeion nami hata hagoluhan na humba-Mu Tuhan. Buhai Ham ma paruhuran nami, ase hata na binogei nami in ma na pauliulihon pargoluhon nami marbanggal ibagas panandaion hubani harosuh ni uhur-Mu, marbanggal hanami ibagas haporsayaon, sonai homa bani parpambahenan na madear i tongah-tongah ni goluh on. Ase marhiteihon ni ganup panggulmiton ni goluh nami Tuhan, gabe hasaksian na manggoluh ma in pasal habanggalon ni goran-Mu na marhorja tongtong i tongah-tongah ni dunia on. Bahen hasangapon ni goran-Mu, anjaha gabe malas ni uhur in bennami marsada-sada. Ronsi juak-juak-Mu on pe, hansa marpangunsagah hubani idop ni uhur-Mu do. Tonduy-Mu ma na marhorja ibagas uhur pakon pingkiran ni juak-juak-Mu on, na mangajari, ase ganup hata na luar humbani pamangan ni juak-juak-Mu on pe, sedo na roh humbani pingkiran ni hajolmaon tumang, tapi hata hapansingon, hata hagoluhan, na humba-Mu ma in, ase marhiteihon ni in lambin talar bennami haganupan harosuh-Mu, anjaha ganup na isurahon Ham ibagas pargoluhonnami, bahen hadearon ni pargoluhon anjaha marsangap goran-Mu. Ase on ma tonggonami, Bapa, na ipaondos hanami ibagas goran ni Anak-Mu, Yesus Kristus Tuhannami. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Naibata ambilan banta bani sadari on ibuat do humbani surat ni si Paulus hu kuria Epesus, bindu na paduahon, bungkah humbani ayat na parlobei das hubani ayat pasapuluhkon. Hubasahon ma hubanta, sonon ma hata ni Tuhan na tarsurat ijai. Ipagoluh Naibata jolma na matei ibagas dosani. Nasiam pe, na dob matei hinan halani panlanggaron ampa dosa nasiam, ai ma na hinorjahon nasiam hinan mangihutkon panorang ni dunia on, mangihutkon rosuh ni na markuasa i awang-awang ai, ai ma tonduy na marhorja nuan ibagas jolma na so siat hata. Rapkon sidea do hinan age hita haganup mangkorjahon hisap-hisap ni dagingta. Ai ma ibagas na ipaihut-ihut hita sura-sura ni daging in hinan ampa rosuh-rosuhni. Jadi jolma sigilaan do hita humbani biakta hinan songon na legan ai. Tapi Naibata, na bayak bani idop ni uhur, halani holongni na banggal in banta, ipagoluh do hita rapkon Kristus. Sagala na dob matei ibagas panlanggaron, halani idop ni uhurni do ase maluah nasiam. Anjaha rap pakon Kristus Jesus do hita ipapuho, anjaha ipabangkit do hita hu gomgoman nagori atas ibagas Kristus Jesus. Ase ipatuduhkon bani panorang na sihol roh ope, surung ni habayakonni marhitei banggal ni habasaronni banta ibagas Kristus Jesus. Ai humbani idop ni uhur do ase maluah nasiam marhitei haporsayaon, sedo binahen nasiam, sibere-bere ni Naibata do. Sedo humbani horja, ase ulang adong na mamuji diri. Ai jadi-jadianni do hita na tinompa ibagas Kristus Jesus bani horja na madear. Hujai do hita ipasirsir Naibata hinan, ase ibagas ai hita marparlahou. Ai ma dasni, horas ma hubanta haganupan na adong soman saporsayaon rup hita na marhasadaon i ruang ibadah on. Au malas tumang uhurhu boi pajumpah pakon nasiam sadari on, terlobih ibagas na mangidangi. Ijon huidah do botongku, inangku, Inang Mintan Purba, luar biasa. Ah do kabarmu, sehat tene? Boi ope roh hu rumah ni Tuhan ijon, tarima kasih bani Tuhanta. Ibagas usiamu nini uhurhu luar biasa domma ganjang ni tene. Sonai homa age hita ganupan, ijon do huidah homa age inang Nyonya almarhum Pendeta Lob Davison, horas bamu inang, ya pakon borunta ijon, hita haganupan na marhasadaon tene ijon. Terima kasih bani Tuhanta, lang boi husobut goran nasiam marsada-sada tene, halani holi marganjang use. Halani sihol pe siseihononku hita haganupan na adong i rumah, nasiam hasoman sahaporsayaon ibagas Tuhan Yesus Kristus. Nasiam bapa pakon inang, sonai homa age hasoman pemuda, mungkin remaja atap sekolah minggu, horas ma bani nasiam haganupan. Arap uhurhu, hita haganupan on sonari tongtong ibagas damei na humbani Tuhanta. Tongtong gok ibagas malas ni uhur na humbani Tuhanta. Age pe mungkin berbeda-beda do situasinta bani na masa ibagas pargoluhonta, mungkin sonari au pe lang apala tangkas huboto sonaha keadaan nasiam haganupan, tapi ibagas Tuhan lang hurang pasu-pasuni na mambere gogoh hubanta. Sonai do tene. Amin do ai pengantar jemaat nami. Iya. Marhiteihon ni gogoh ni Tuhan na marhorja ibagas hadirionta, barang aha pe na idagei hita ibagas goluh, lang magoan hita ibagas ganup age pingkiran, torang ni uhur, torang ni pingkiran, malas ni uhur, laho mandompakkon ai. Halani lobihan do gogoh ni Tuhanta, na boi pauli-ulihon pargoluhonta on, barang sonaha pe na masa bani goluhta on, na tongtong boi patorsahon, na tongtong mambahen hita memiliki bukan saja semangat, tetapi juga kemampuan untuk melakukan yang baik, na madear, harosuh ni Tuhanta i tongah-tongah ni goluhta on. Sesali nari, terima kasih bani Tuhanta, pos do uhurhu, ibagas na mambogei hata ni Tuhan bani sadari on, sai jumpahan parulihan do nasiam haganupan, sonai homa age au pe tene. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, tema pemberitaan firman banta bani sadari on ai ma, idop ni uhur ni Naibata do na pagoluhkon. Kasih karunia Tuhan yang memberi kehidupan. Nasiam hasoman, marhiteihon ni tema on, on ma balos ni Naibata na ipatalar hubanta, hun tongah-tongah ni atap ibagas pargoluhonta na gok hadosaon. Hape Tuhanta ai lang mambalosi atap menjawab kegagalan kita untuk hidup di hadapan-Nya, kedosaan kita yang demikian besar, lewat kemurkaan-Nya kepada kita, lewat gilani hubanta, lang hape sonai. Sedo halani lang boi Ia murka, marah, manringis hubanta, boi do. Anjaha talup do hita hona gilaan ni Tuhan sasintongni, anggo iruji-ruji hita, anggo ididah hita, sonaha ma hita ibagas pardalanan ni goluhta on, marpambahenan, marsahap, mangkoseihon age bagei-bagei na ihorjahon hita, na bahatan ma ni uhurhu, na lang domu hubani harosuh ni Tuhan. Halani ai anggo manggila Tuhan hubanta, talup do ai. Bahkan anggo manurut hubani hata ni Tuhan na ibogei hita nongkan ai, Hita i lobei-lobei ni Tuhan tarbilang na dob matei do sabotulni halani hadosaonta. Tapi nasiam hasoman, lang ipaturut Tuhanta ai hape situasinta marujung bani situasi sisonai. Tuhan tidak berhenti atau menghentikan sikapnya lewat kemarahannya, kemurkaannya melihat kita. Tidak. Ternyata Dia terus saja mengkehendaki kita ini memperoleh, mandapotkon haganup na madear na humbani Tuhanta ai, ronsi na boi mambere hita, mambahen hita manggoluh i lobei-lobeini, marulih humbani pasu-pasuni, marulih humbani hagoluhan sisadokah ni dokahni ai. Lang kurang hape dear layak ni Naibata marhitei idop ni uhurni ai tongtong iuseihon hubani pargoluhonta. Nai luar biasa nasiam hasoman, huhatahon nongkan ai age marhiteihon marguru hubani hata ni Tuhanta on. Jawaban Allah terhadap kehidupan kita yang penuh dosa ini ternyata bukan kemurkaannya, tetapi kasih karunia-Nya di dalam Yesus Kristus. Anjaha marhiteihon idop ni uhurni ibagas Yesus Kristus ai, ibere ma hubanta haganupan paruhuranni na madear, mangkorjahon na madear, ronsi na mangampuni hadosaonta, sonai homa na mambere hagoluhan hubanta. Halani ai do nasiam hasoman, age goran ni minggunta pe bani sadari on, isobut hita Letare, ai ma marmalas ni uhur. Hita lang marmalas ni uhur, atap marguru hubani, atap halani marguru hubani situasi ni goluhta, lang. Hita lang marmalas ni uhur hansa misalni halani hita dear goluhta on, sanggah sukses hita, sanggah jorgit angkulanta. Memang bani situasi sisonai ai, patut ma hita marmalas ni uhur. Tapi Tuhanta ai lang hansa mangkasiholkon hita marmalas ni uhur ibagas situasi sisonai ai, tapi bani ganup panorang, age pe ham ibagas bahat pergumulan, paruntolon, situasi na lang isura ham terjadi bani goluhmu sonari, anggo pandiloon ni Tuhanta ai hubamu, marmalas ni uhur ma ham. Hata ni Tuhan do na huhatahon on hubanta, ai ma na tarsurat bani Pilippi 4 ayat 4 ai, bersukacitalah senantiasa. Bersukacitalah senantiasa. Lalu kita bertanya, bagaimana bisa aku bersukacita sementara situasiku seperti ini? Penuh dengan pergumulan, perekonomian yang terpuruk, apalagi ma i tongah-tongah ni pandemi sonari on, bahat tumang hasomanta na kembali menjadi Jamila. Atau nasiam do Jamila, kan? Jatuh miskin lagi nini. Ya, bahat na i-PHK, bahat pandapotan ni hurang pakon na legan ai. Salah satu pergumulan kita yang berat sekarang ini. Sonai homa age keterancaman ni hajorgiton ni angkulanta halani pandemi on. Ya, au pe hubaranihon nongkan ai mambuka on ibagas tonggo, Tuhanta mamasu-masu hadirionku. Lang ai do, maningon adong do homa porsayaon sonai. Sedo na laho mengabaikan, tidak, tapi memang kita berjarak juga dari sini. Dan saya kira biarlah supaya lebih jelas perkataan yang keluar dari mulut saya. Pakon bage-bage situasi na legan. Ronsi hasomanta na parlobei manadingkon hita, bagaimana kita bisa bersukacita? Tapi nasiam hasoman, memang Tuhanta ai sedo mangkatahon, hubanta, bersukacitalah seperti itu tumang, lang. Ihatahon do, bersukacitalah di dalam Tuhan. Marmalas ni uhur ma nasiam ibagas Tuhanta ai. Sedo ibagas na legan, tapi ibagas Tuhanta ai do. Mase ibagas Tuhan? Halani songon na isobut hita nongkan ai. Segala sesuatu ini sesungguhnya berada di dalam kendali Tuhan. Segala sesuatu ada di bawah kuasa Tuhan. Age parnaboritan, age situasi terpuruk, ronsi hamatean pe, itu berada di bawah kuasa Tuhan. Mampu do, markuasa do Tuhanta ai laho mambere na madear, age ibagas sonaha pe keberadaan ni goluhmu. Sada hasintongan do na sihol hupatugah hubanta. Anggo ibandingkon hita memang hubani abak ni hita jolma, parpambahenan ni hita jolma, pikiran ni hita jolma, paradigma ni hita jolma on, hatahon hita ma ibagas sada membangun sada bangunan na majenges songon ibadah gedung gerejanta on. Manusia membangun gedung misalnya yang satu yang begitu indah, tentulah akan memberikan atau menetapkan bahan-bahannya pun bagus, arsitekturnya pun bagus, yang mengerjakan pun mempunyai keahlian, dan seterusnya, dan seterusnya. Artinya, canggihlah, baguslah. Lalu terbangunlah, dibangunlah gedung yang indah ini. Tapi Tuhan kita itu tidak seperti itu. Tuhan kita itu justru membangun kerajaannya justru lewat orang-orang yang terpuruk, lewat orang-orang yang begitu lemah dan kita katakan orang-orang yang gagal di tengah kehidupannya ini. Tuhan kita itu membangun kerajaannya lewat orang-orang yang seperti itu. Bukan tidak bisa Tuhan memakai orang lain, bisa saja. Tetapi Tuhan mau menunjukkan kepada kita bahwa justru di tengah-tengah kegagalan kita, di tengah-tengah keterpurukan kita, di tengah-tengah segala ketidakmampuan kita, Tuhan mampu untuk melakukan dan memberikan yang terbaik bani pargoluhanta on. Bahkan kalau kita tadi mencermati dari firman Tuhan yang kita dengarkan tadi, dari hidup kita yang sudah terbilang mati, na dob matei do nasiam hinan, berarti kita sudah mati sebelumnya. Tapi apa yang terjadi pada ayat yang keempat? Firman Tuhan mengatakan, "Tapi Naibata, na bayak bani idop ni uhur halani holong ni na banggal in banta, ipagoluh do hita rapkon Kristus." Orang yang mati pun bisa diberi kehidupan. Adakah kemampuan manusia yang bisa memberi kehidupan bagi orang yang mati? Kudu ma mati jorgong, itaruhkon mando kan, sonai mando kan? Tapi Tuhan tidak. Tuhan mampu memberikan kebangkitan, kehidupan bagi orang yang mati sekalipun. Itulah yang membangun iman kita untuk mengatakan dan menjalani kehidupan kita ini. Lang pala sebetulni be gabe mabiar hita age pe gagal goluhta on. Lang pala ham gabe stres, gabe berputus asa, gabe tidak ada pengharapan, age pe banggal paruntolonmu. Halani margogoh do Tuhanta ai, laho patureihon, patorsahon, anjaha na mangurupi hita ibagas pargoluhonta on. Nini hata ni Tuhanta bani Psalmen 30 ayat 12 ai ihatahon sonon, domma ipaubah Ham tangisku gabe tortor bangku. Pardiatei hita ma, domma ipaubah Ham tangisku gabe tortor bangku. Domma itanggali Ham pusok ni uhurhu, anjaha igonditkon Ham do bangku malas ni uhur. Anggo ipardiatei hita latar belakang ni si parpsalmen on, memang ibagas paruntolon banggal do ia, bahkan isobut goluhni gok ibagas tangis. Tapi nini, domma ipaubah Ham tangisku gabe tortor bangku. Mase boi sonai? Ai ma halani Naibata na ihaporsayaisi marhorja ibagas hadirionni. Ase sahali nari tene, hata hasintongan do ai, por ihatahon si Paulus pe hubanta, bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Dan inilah yang menjadi satu berita baik, malas ni uhur banggal bani hita haganupan bagas ombas on. Na paduahon nasiam hasoman, age marhitei ni idop ni uhur ni Tuhan ai, hatahononta ma bahwa kita sekarang ini mengukur, menilai semua kehidupan kita ini, janganlah kita menilai dari pikiran-pikiran manusia. Tapi marilah kita mengukur kehidupan kita, menilai hidup kita ini dari kasih karunia Tuhan. Sebab apa? Sebab jikalau kita mengukur hidup kita ini dari segala pikiran manusia yang biasanya selalu menginginkan keberhasilan, kemampuan, kecakapan, keahlian, dan seterusnya, itu bukan sesuatu yang tidak baik, itu baik sekali dan kita berupaya agar kita pun bisa mendapatkan yang seperti itu. Tetapi janganlah mengukur semua atau manusia ini dari hal yang seperti itu. Dunia kita ini memang menjadikan kita ini terus saja terkungkung menjadi manusia-manusia yang dipaksa untuk berproduksi, yang dipaksa untuk selalu mampu menghasilkan. Anggo nasiam melamar suatu pekerjaan, yang pertama tentu kemampuan yang diukur, keahliannya, kecakapannya, baru integritasnya dan lain sebagainya itu. Anggo lang mampu, out. Dunia ini memang selalu seperti itu. Makanya jangan heran kalau banyak orang terpinggirkan. Anggo lang ia boi kira-kira pasiatkon dirini, tarida pargoluhonni mampu ia, atap marhahamaranggi ia, atap dear karirni. Jangan harap orang dengan mudah saja menghormati dia atau menganggap dia, ya, memperhitungkan dia. Biasanya dunia ini akan menghormati orang-orang yang berhasil, tetapi akan menghinakan, bahkan pis matani mangidah halak na lang berhasil i tongah-tongah ni pargoluhon on. Ai ma na terjadi bani goluhta on. Alani ai lang pala heran hita anggo lang perduli halak hubani ise pe ijan na rage-ragei na i dalanan an, lang pala perduli halak bani ai. Memang itulah kenyataannya. Tapi ibagas Tuhan, nasiam hasoman, songon na husobut nokkan ai, semuanya diukur dari kasih karunia-Nya, humbani idop ni uhurni. Halani ai halak na rage-rage ai pe, orang yang tidak mampu itu pun berharga di hadapan Tuhan. Mereka pun berhak untuk mendapatkan pemulihan dalam kehidupannya. Kita katakanlah Yesus pun mati untuk mereka, bukan untuk kita saja. Lain na paduahon hata ni Tuhan bani panorang on, belajarlah kita untuk menilai, mengukur kehidupan ini dari kasih karunia Tuhan. Supaya kehidupan kita ini juga bisa terbangun untuk bersama-sama hidup, hidup bersama-sama, untuk bersama-sama hidup. Halani anggo iukur hita hasomanta humbani paridopan ni uhur ni Tuhan, lang tarbilang nasiam hasoman, lang tarukur sonaha pargoluhonni, age hu lobeian ni ari on. Mungkin sekarang dia terpuruk, ya, situasinya seperti itu. Tapi kita tidak tahu dalam kasih karunia Tuhan besok, lusa, minggu depan, bulan depan, mungkin dia akan lebih berjaya dari kita. Lang adong na manontong nasiam hasoman. Jorgit hita akulanta bani sadari on, ai ise manjamin patar ham lang sakit? Adong na manjamin? Lang adong. Sonari hita boi hundul manangihon hata ni Tuhan. Tongkin nari hita kaluar hujon, ulang-ulang domma marujung pargoluhonta. Adong na manjamin ai? Lang adong. Tapi kasih karunia Tuhan manongtong do ai. Dan kasih karunia Tuhan selalu mengkehendaki yang terbaik bagi kehidupan kita. Karena itu, jikalau kehidupan ini baik saya menilai diri saya maupun menilai sesama saya, hasomanku, hita haganupan, berdasar kepada kasih karunia Tuhan, di sanalah kita menjunjung tinggi kemanusiaan ni hasomanta. Halani dihut do ia hape marulih hubani kuasa ni pengorbanan ni Kristus na tersalib. Yesus mati untuk dia juga. Halani ai lang mungkin hita pis matanta mangidah hasomanta sonaha pe keadaanni. Atau ketika kita berjaya lalu kita menjadi sombong, tidak mungkin. Sebab kalau berguru kepada kasih karunia, kita akan selalu mengatakan, "Tuhan, aku bisa seperti ini. Aku bisa sehat sekarang. Aku masih bisa bekerja. Aku masih bisa berbuat yang baik bagi orang lain. Semuanya itu bukan karena aku, Tuhan, tapi karena kasih karunia-Mu yang tercurah kepadaku. Karena berkat-Mu-lah yang terus mengiring setiap langkahku." Maka orang yang membuat ukurannya kasih karunia Tuhan tidak akan pernah menjadi sombong, angkuh tengah-tengah pargoluhon. Sebaliknya, ketika kehidupan kita penuh dengan pergumulan pun, songon na dob husobut nongkan ai, kita tidak terus berputus asa, kita tidak kehilangan pengharapan. Karena kita tahu, bahkan di dalam, di tengah-tengah ketidakmampuan kita, keterbatasan kita, di sanalah semakin nampak kuasa Tuhan bekerja. Hata ni Naibata hubani si Paulus, juak-juakni ai sanggah boritan ia, itonggohon do torus ase namin jorgit ia, duri dalam dagingnya itu Tuhan ambil. Dikatakan tiga kali dia mendoakan itu. Nasiam hasoman, bani budayanta halak Simalungun, tolu, ukuran tolu itu ukuran yang sudah maksimal. Karena itu pun umpasa pe biasani lang sahali ai isobut. Tolu do, lang nai do, tolu hali isobutkon umpasa ai. Artini gok ba ai. Tonggo ni si Paulus gok ma hubani Tuhan. Tuhan, buat Ham ma duri na dong bani angkulakkon. Dia hamba Tuhan. Imannya nggak usah ragukan. Dia pilihan Tuhan. Tapi apa jawaban Tuhan kepada Paulus? Dia berkata, "Cukup kasih karunia-Ku kepadamu. Di tengah-tengah kelemahanmu, di situlah semakin nyata kuasa-Ku bekerja dalam dirimu." Maksudnya apa? Maksudnya supaya si Paulus pun terus saja mengandalkan Tuhan dalam kehidupannya. Supaya si Paulus pun terus saja bersandar kepada Tuhan dalam kehidupannya. Di tengah-tengah pergumulannya itu, jadikanlah Tuhan terus menjadi sandaran. Dan ketika hal itu terjadi, maka hatahonon ma segala sesuatu Allah turut campur tangan untuk mendatangkan kebaikan bagi kehidupan kita. Kebaikan bagi orang yang mengasihi Dia. Bahkan jikalau pun kita harus terus berada di dalam hamarsikon, nini hata ni Naibata, maningon marmegah do hita ibagas hamarsikon. Roma 5 ayat 3 das hubani ayat 5a ai, age hubasahon do banta, sonon hata ni Tuhanta. Tapi seng pitah ai, megah do homa hita ibagas hamarsikon. Ai ibotoh hita ihorhon hamarsikon ai do hasabaron. Hasabaron ai mangkorhon hatalupon. Anjaha hatalupon ai mangkorhon pangarapan. Anjaha pangarapan ai seng parohkon habadoron. Kita tidak akan dipermalukan Tuhan di tengah-tengah segala pergumulan kehidupan kita. Bahkan hidup kita, kualitas hidup kita akan naik kelas terus. Naik kelas, naik kelas, naik kelas seperti tadi itu. Ada ketekunan, ada kesabaran, dan bahkan terus iman kita bertumbuh pun dan menjadi orang yang layak dipakai Tuhan untuk memberitakan kebesaran-Nya di tengah-tengah dunia ini. Ai ma gambaran ni atap hasautan ni goluh ni halak na tongtong marpangunsagah hubani Tuhanta ai. Halani ai sahali nari, jikalau kita membuat ukuran pada diri kita, bagi orang lain juga, tidak lain dari kasih karunia Tuhan, itulah yang menjadikan kita hidup manggoluh i tongah-tongah ni dunia on. Lang magoan ham bani malas ni uhur, lang magoan ham bani damei na humbani Tuhanta, anjaha lang ham gabe halak na tidak kendali, tidak bisa mengendalikan diri ibagas pargoluhonta on. Halani aha? Di dalam Tuhan segala sesuatu akan mendatangkan kebaikan bani pargoluhonta on. Ai ma nasiam hasoman hata ni Tuhan banta bani panorang on. Na patalarhon hubanta aha ma na boi bahen Tuhan bani goluhmu, bani goluhku. Tapi anggo ai ma balos ni Tuhan hubanta, adong sannari na utama homa, aha ma ai? Sonaha ma balosmu hubani Tuhan? Kalau Tuhan menjawab kegagalan kita, keberdosaan kita bukan dengan kemurkaan-Nya, tapi dengan kasih karunia-Nya di dalam Yesus Kristus. Lalu bagaimana kita merespon itu? Bagaimana kita menjawab Tuhan? Memang bani hatorangan nongkan ai domma piga-piga husobut, husinggung ai. Tapi aha ma dasarni? Aha ma na manggabe landasanni, ibarat ni gedung on, aha ma na gabe pondasini bani haganupan ai? Nini hata ni Tuhan banta bani panorang on, pondasini, dasarni ai ma haporsayaon. Kita merespon kasih karunia Tuhan itu di dalam Yesus Kristus lewat iman kita kepada-Nya. Itulah dasarnya. Ai ma pondasini. Barang aha pe ibahen ham i atasnya haganupan, di atas dasar iman itulah. Tapi kita akan bertanya, lalu iman itu apa, Pak Pendeta? Ya, di dalam Ibrani ada dikatakan iman adalah dasar dari sesuatu yang kita harapkan, bukti dari apa yang belum kita lihat. Ya, betul. Tapi mari saja kita kembali kepada firman ini dari sibasaon tadi. Apa itu iman? Iman itu adalah berpalinglah kembali kepada Tuhan. Itu iman. Tadi di dalam sibasaonta, goluh ni bangsa Israel ai, adong sitaronon bani sidea marsungut-sungut hubani Tuhan. Tuhan murka memang pada waktu itu untuk mendidik mereka. Lalu Tuhan menghadirkan ular untuk mematikan, ular yang bisa mematikan. Tapi Tuhan kemudian, karena lewat doa Musa, mengatakan kepada Musa, "Bikinlah patung ular itu. Barang siapa yang melihat patung itu, kalaupun dia dipatuk ular itu, dia akan hidup." Artinya apa? Artinya tadi bangsa Israel memalingkan hidupnya kepada permasalahan-permasalahan ni goluh yang melahirkan sungut-sungut pakon na legan ai. Tuhan mau jangan hadapkan wajahmu kepada situasi ni goluhmu, hadapkanlah kepada-Ku. Berpalinglah kembali kepada-Ku, lihatlah kepada-Ku. Itu iman. Iman kita percaya kepada firman Tuhan, sebab iman bertumbuh dari pendengaran, pendengaran akan firman Tuhan. Firman Tuhan dinyatakan melalui Musa, barang siapa yang melihat kepada patung ular itu, kendati pun dia dipatuk ular, kendati pun banyak sekali permasalahan di goluhni, lihat kepada Tuhan, engkau akan memperoleh kehidupan. Lalu bangsa Israel melihat ke sana. Itulah iman, berpaling kembali. Hita ma manruji-ruji goluhta masing-masing. Apakah kita selama ini berpaling kepada siapa? Huja do idompakkon ham goluhmu sadokah ni on? Huja do? Lang pala ahu mambalosi ai. Masing-masing kita. Tapi Tuhan meminta saat ini supaya apa pun yang kita alami, hadapkan wajahmu, hidupmu kepada Tuhan. Dan ketika kita menghadapkan wajah kita kepada Tuhan, di sanalah berkat-Nya, di sanalah kasih karunia-Nya tercurah kepada kita. Bukankah berkat yang setiap kali diucapkan oleh hamba Tuhan sebagai pengutusan bagi jemaat juga dikatakan, Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau kasih karunia. Itulah artinya menghadapkan wajah kita. Ketika kita menghadapkan wajah kita kepada Tuhan, maka di sanalah kasih karunia itu diberikan kepada kita. Sama seperti Tuhan senantiasa, senantiasa, senantiasa menghadapkan wajah-Nya kepada kita. Hanya kita yang berpaling sesungguhnya dari Dia, sehingga Tuhan pun berpaling. Sebenarnya Tuhan terus saja menghadapkan wajah-Nya kepada kita. Di dalam hati Tuhan, tiap-tiap kita ini yang hadir di sini, sonaha pe situasi ni goluhmu, termasuk ahu sandiri, selalu berada di dalam hati Tuhan. Itu bukan perkataan saya, itu berdasar pada firman Tuhan. Setiap kali Tuhan Yesus melihat ke sekelilingnya, ada orang-orang yang menderita, ada orang-orang yang ditinggalkan, ada orang-orang yang begitu lemah dalam kehidupan, lalu tergeraklah hatinya untuk menolong itu. Ham pe sonai do bani panorang on. Anda semua berada di dalam hati Tuhan. Dan buktinya Dia mau bekerja juga sekarang ini untuk kebaikan ni pargoluhonta. Boi ham sonari hadir ijon, itu adalah bukti dari kasih karunia Tuhan kepada kita. Boi ahu marambilan ijon sadari on adalah bukti dari kasih Tuhan yang selalu saya ada di dalam hati-Nya. Lalu kita berkata, jikalau Tuhan memihak kita, berada bersama kita, siapakah lawan kita? Anggo Tuhan do hasomanmu, ise ma imbangmu? Karena itu kita akan respon kasih karunia Tuhan itu lewat iman kita kepada Tuhan. Dan bangunlah imanmu lewat pendengaran kepada firman Tuhan. Belajarlah dari firman Tuhan, bacalah firman Tuhan, dengarkanlah firman Tuhan. Sebab orang yang mendengarkan firman Tuhan akan bertumbuh imannya. Dan berilah hati kita terbuka kepada kebenaran firman Tuhan itu. Dan ketika iman kita bertumbuh, di sanalah semakin melimpah kasih karunia Tuhan tercurah kepada kita. Jadi, imanlah respon kita. Bukan perbuatan-perbuatan baik yang pertama, bukan. Jangan salah mengira. Tanda pertobatan bukan pertama-tama perbuatan baik, tidak. Tanda pertobatan adalah berpaling dari apa yang lain ini, berpaling kepada Tuhan. Dan ketika kita berpaling kepada Tuhan, kita diberi kekuatan, tuntunan, didikan, kasih karunia-Nya untuk bisa melakukan yang baik. Karena itu perbuatan yang baik adalah, boleh kita sebut, buah dari kehidupan orang yang berpaling kepada Tuhan. Perbuatan yang jahat adalah buah dari orang yang menjauhkan wajahnya dari Tuhan. Tapi ketika kita menghadapkan wajah kita kepada Tuhan, di sanalah kita dituntun untuk melakukan yang baik. Karena itu buah yang baik adalah, atau perbuatan baik bisa kita sebut sebagai buah dari pertobatan. Tapi mulailah itu dengan beriman kepada Tuhan, berpaling kepada Tuhan. Dan kita akan dituntun terus, diberkati terus untuk bisa menjadi anak-anak Tuhan yang menjadi keheranan di tengah-tengah dunia ini. Bahkan pikiran kita, paradigma kita, seluruh kehidupan kita akan diubah. Diubah dari hal yang diinginkan oleh dunia ini atau seperti dunia ini. Kita berubah menjadi orang-orang yang berkenan di hadapan Tuhan dan membangun kehidupan kita di dalam Tuhan. Dalam prakteknya seperti apakah itu? Dalam praksisnya boleh kita menteladani apa yang dilakukan oleh Kristus kepada kita. Apa yang sudah dinyatakan oleh Kristus, sebab Dialah manusia yang bisa dilihat orang secara mata lahiriah ini pun, dan kalau kita tidak melihat Dia secara mata lahiriah sekarang, kita boleh melihat Dia di dalam tuntunan Roh yang bekerja dalam diri kita, kita mengimani Dia, maka jadilah orang-orang yang meniru hidup Kristus. Kalau Kristus mengatakan, "Ampunilah sesamamu," maka ampunilah. Kalau Kristus mengatakan, "Jangan membalaskan yang jahat dengan yang jahat," maka jangan membalaskan yang jahat dengan yang jahat. Kalau Kristus mengatakan, "Kasihilah," itu perbuatan itu, tolonglah, pedulilah, perhatikanlah saudara-saudaramu, perhatikanlah itu, tolonglah itu, lakukanlah itu. Itu hal-hal yang praktis yang bisa kita lakukan, hal yang kasat mata. Dan kita akan belajar terus bertumbuh di dalam Kristus. Dan ketika kita bertumbuh di dalam Kristus, semakin melimpah kekuatan kita, semakin melimpah sukacita kita, semakin melimpah damai sejahtera Tuhan yang tercurah kepada kita. Karena itu, terakhir saya mau katakan, bahkan kita pun tidak takut lagi ketika waktu kita tiba. Orang yang beriman akan mengatakan, "Hidup bagiku adalah Kristus, kematian adalah keuntungan." Itu firman Tuhan. Dan itu ungkapan dari orang yang beriman. Kematian adalah terminal terakhir yang boleh kita katakan yang menakutkan bagi kehidupan kita. Tapi orang yang di dalam Kristus tidak lagi menghadapi itu dalam ketakutan, bahkan menganggapnya, dan memang itu kebenaran, tidak sekedar menganggap, tapi kebenaran itu adalah keuntungan baginya. Siapakah yang dapat memberikan hal yang demikian kepada kita selain dari kasih karunia Tuhan bagi kita di dalam Yesus Kristus? Karena itu, sekali lagi saya mau katakan, bersukacitalah di dalam Tuhan. Berletarelah di dalam Tuhan. Dan marilah kita mengukur hidup kita ini, diri kita masing-masing dan sesama kita, bukan dari hal yang lain, selain dari ukurlah diri kita dari kasih karunia Tuhan yang tercurah kepada kita. Maka kita akan menjadi orang-orang yang berbahagia, orang-orang yang kuat di dalam kehidupan ini, orang-orang yang terus saja berjalan bersama Tuhan sampai kepada kekekalannya. Ai ma ambilan banta bani panorang on. Nai ma ni uhur nami tene. Langsung nai ma pengantar jemaat nami, sintua nami. Tonggongku, ibagas hata ni Naibata na dob ibogei hita. Manggoluh ma ai ibagas hadirionmu, hadirionku. Lang kasa hubamu da, hubangku pe, ai dos do hita. Jolma na galek do hita. Mungkin juga saya akan menghadapi suatu situasi di mana penuh dengan pergumulan lalu menjadi lemah, bisa saja. Tapi saya selalu berupaya untuk bersyukur bahwa tidak sendiri menghadapi hal itu. Dan marilah kita terus menjalani kehidupan kita. Bersukacita karena kasih karunia Tuhan tidak kurang panjang menolong, memelihara, dan memberi kehidupan kepada kita. Amin. Martonggo ma hita. Malas tumang uhur nami, Tuhan, manjalohon hata hagoluhan na humbamu. Lang pe hadirion nami, hagalekon nami, hadosaon nami, ijawab Ham marhitei gilamu. Memang patut do Ham manggila, anggo marguru hubani banggal ni hadosaon nami i lobei-lobeimu. Bahkan sepatutnya kami menerima balasan mata ganti mata, tangan ganti tangan. Tapi Tuhan, oleh karena kasih karunia-Mu, senantiasa membalaskan yang baik. Halani holong ni atei-Mu na so tarbilangi in bani goluh nami. Ase barang sonaha pe goluh nami tongon, Tuhan, lang adong jaminan bennami age pe jorgit sadari on goluh nami patar lang roh parnaboritan. Lang adong jaminan age pe dear perekonomian nami panorang on, mungkin tahun na roh lang sonai be. Tapi barang aha pe, Tuhan, sonaha pe situasi ni goluh nami, anggo marguru hanami hubani holong ni atei-Mu, idop ni uhur-Mu na manongtong in, na lang boi batasi age barang aha pe. Lang magoan malas ni uhur ronsi damei hanami, lang magoan pangarapan, lang magoan pemulihan hidup. Bahkan kami akan terus saja bertumbuh, bertumbuh di dalam kualitas iman yang lebih baik, bertumbuh dalam kualitas mental yang lebih baik, bertumbuh di dalam perbuatan-perbuatan yang lebih baik. Hari ini lebih baik dari kemarin, besok lebih baik dari hari ini. Lusa lebih baik dari besok. Minggu depan lebih baik dari hari-hari sebelumnya. Sampai seterusnya kami, Tuhan, mengalami kesempurnaan hidup, yaitu hidup bersama-sama dengan Tuhan dalam kekekalan. Bahkan ketika kami pun Tuhan tetapkan waktu kami, waktu Tuhan bagi kami marujung goluh nami i dunia on. Anggo i lobe-lobemu lang na marujung goluh, Tuhan. Bahkan itulah yang menghantar kami pun untuk memasuki kehidupan kekal bersama dengan Tuhan. Kehidupan yang tidak terbilang kualitas kebaikannya. Sukacita yang besar yang belum pernah dialami orang yang hidup di dunia ini. Kedamaian yang luar biasa yang boleh kami rasakan ketika kami hidup di dalam Tuhan, bahkan dalam kehidupan kekal selama-lamanya. Perjalanan hidup kami di dalam Tuhan bukan perjalanan kepada kesia-siaan, bukan perjalanan kepada kebinasaan, tapi perjalanan yang bertumbuh pada kehidupan yang lebih baik, kehidupan kekal bersama dengan Tuhan. Ai ma malas ni uhur nami, Tuhan, marhiteihon hatamu na ibogei hanami bani panorang on. Ase tonggo nami, Bapa, pahot Ham ma hatamu on, marhidorat hatamu on bani hadirion nami marsada-sada. Bahen Ham manggoluh in, laho patubuhkon haporsayaon nami i lobe-lobeimu, anjaha marbanggal hanami bani ganup na madear, anjaha tarpuji goranmu. Ase Bapa, anggo iboan hanami pe ibagas tonggo nami hasoman nami tongkin nari, bani doa syafaat nami on, sura-sura hasiholan ronsi pangarapan nami pe dos do. Ibagas bangkei sitaronon ni hasoman nami na mungkin ibagas parnaboritan atap aha pe ai, pos do uhur nami, Tuhan, lang hurang idop ni uhurmu jumpahan bani goluh ni sidea. Ase togu-togu Ham sidea mangguruhon, terus mendasarkan hidupnya di atas kasih karunia Tuhan yang senantiasa cukup, bahkan melimpah bagi kehidupan mereka. Halani ai iboan hanami do sintua nami, Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, na ibagas perawatan i rumah atap pe dalam proses pemulihan, Bapa Ramlan Saragih, Bapa Ferdinand Apoh Saragih, Bintang Neo Silalahi, Inang Anna Riamunte, Sintua Ferry Dearson Purba, Nyonya Jaulin Sumbayak boru Sipahutar, Bapa Helensius Purba, Bapa Denis Hutapea yang dirawat di Rumah Sakit Fatmawati, Inang Holi Lim boru Purba, Bapa John Freddy Damanik, Inang Samas Johanna Dameria Purba, Bapa Sintua Nalom Sumbayak dan Julius Sumbayak yang sedang menjalani isolasi mandiri. Tuhan Yesus, Engkau mengasihi mereka. Engkau mati tersalib juga untuk mereka, sama seperti untuk kami pun. Karena itu kami percaya, kendati pun saudara-saudara kami ini berada di dalam sakit penyakit, kasih karunia Tuhan tidak akan dapat dihambat dan senantiasa akan tercurah kepada mereka. Kalau mereka menghadapkan wajahnya kepada-Mu. Karena itu Bapa, tolonglah mereka, tuntunlah mereka. Curahkanlah Roh-Mu agar terus di tengah situasi ini mereka boleh menghadapkan wajahnya kepada-Mu dan mereka boleh mendapatkan pemulihan yang dari Tuhan dan kekuatan, kesabaran dalam menjalani masa proses perawatan yang mereka sedang jalani. Tonggohon hanami do homa age keluarga na mangabaru, na manrawat, bahkan para medis, para dokter, obat-obatan yang diterima, biarlah semuanya ini adalah wujud dari tangan-tangan Tuhan yang mengasihi mereka satu persatu. Sehingga lewat apa yang boleh dilakukan keluarga, juga para medis, semuanya boleh menopang pemulihan bagi kehidupan mereka. Terima kasih Bapa, sonai do homa age malas ni uhurnami, halani pasu-pasuMu na jumpahan bani hasomannami ibagas na berulang tahun bani minggu on, Aris Ferdi Mardian Sumbayak, Rini Sinaga, Hansel Frederico Sidauruk, Kristiano Brian Yong Situmorang, Satria Deni Saragih, Jimmy M Rapolo Purba, Jean Rosmina Saragih, Reinhard Herdinand Silalahi, malas uhurnami Tuhan, rup pakon hasomannami na marmalas ni uhur on, halani jumpahan pasu-pasuMu martambah usia pargoluhon ni sidea, ibotoh hanami lang adong na boi manambahi barang sada panorang pe bani goluhnami on, usia kehidupan, jikalau bukan Tuhan yang memberikannya. Anggo lang Ham na mamasu-masuhon ai bani sidea. Halani ai tarima kasih ma Bamu Bapa, anjaha ibagas malas ni uhur on tongtong togu-togu Ham sidea, untuk bersyukur kepada Tuhan lewat iman yang teguh dan lewat kehidupan yang melakukan kehendak-Mu dalam setiap langkah dan kehidupan mereka. Terima kasih ya Tuhan, juga kami bersyukur dan ikut mendoakan keluarga yang kami kasihi, keluarga Bapa Dolok Parlindungan Naibaho, Inang Dewi Kristini Saragih, ulang tahun pernikahan mereka. Tuhanlah yang menjadikan satu mereka di dalam kehidupan rumah tangga, sebab Tuhanlah yang membentuk rumah tangga, rumah tangga Kristen di tengah dunia ini. Karena itu biarlah Tuhan terus menuntun rumah tangga ini, keluarga ini. Tuhan menjadi pertolongan bagi mereka dan memberkati mereka, sehingga kehidupan rumah tangga di tengah berbagai pergumulan tetap mereka memiliki sukacita yang dari Tuhan dan nama Tuhan dimuliakan. Berkati pekerjaan mereka satu persatu dan juga kehidupan persekutuan yang senantiasa diikat kasih daripada-Mu. Sonai do homa age tonggonami bani kuria-Mu ijon Tuhan, bani haganupan parhorja, pandita nami na iutus Ham hu tongah-tongah ni kuria on, resort GKPS Cengkareng on, sonai homa age ganup parhorja-Mu i kuria-Mu ijon, PHMJ, pimpinan majelis, pengantar jemaat nami, wakil pengantar jemaat, bendahara, sekretaris, sonai age haganupan anggota majelis, sintua, syamas, sonai homa age parhorja-Mu, guru-guru sekolah minggu pe, pengurus-pengurus seksi, pengurus-pengurus sektor, haganupan Tuhan iboan hanami do hu lobei-lobei-Mu, malas uhurnami ipanalom Ham sidea ope marhorja bahen hasangapon ni goran-Mu, pauli-ulihon pargoluhon ni haporsayaon ni kuria-Mu ijon. Halani ai pasu-pasu Ham sidea Bapa, useihon Ham ganupan pasu-pasu na laingan, na humba-Mu hubani sidea marsada-sada, malas ni uhur, damei na humba-Mu, ronsi ganup na porlu bani pargoluhon Ham ma na mansungkupkon. Pasu-pasu Ham parhorjaan ni sidea ganup ari, sonai homa age keluarga, niombah, suami istri, pakon haganupan tene panggulmiton ni goluh ni sidea, i bawah kuasa pemeliharaan dan kasih Tuhan yang tercurah kepada mereka satu persatu. Padaoh Ham humbani sidea segala parnaboritan pe tene, ase margogoh sidea torus ibagas na mandalankon pangidangion i tongah-tongah ni kuria-Mu ijon. Sonai homa age pagori ni kuria-Mu, haganupan orang tua nami, Naomi lansia na ibagas bage-bage situasi ni sidea, mungkin cara tubuh jasmani sudah semakin lemah oleh karena usia yang lanjut, tapi syukur Tuhan, terima kasih kepada Tuhan bahwa kasih setia-Mu senantiasa boleh menjadi pertolongan, sandaran bagi kehidupan mereka dan kami semua, sehingga di tengah berbagai kelemahan pun kami boleh terus berjalan dan bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan, dan nama Tuhan dimuliakan melalui kehidupan mereka. Berkati mereka semuanya, ya Tuhan. Demikian juga keluarga lepas keluarga, anak-anak kami semua yang menjalani pendidikan, baik dari tingkat terendah SD sampai kepada perguruan tinggi. Tuhan memberkati anak-anak kami ini, terlebih di masa pandemi COVID ini, Tuhan. Kami tahu begitu sulit untuk menjalankan pendidikan, pelajaran yang mereka terima oleh karena berbagai kendala, tapi kami percaya jikalau Tuhan memberkati mereka, mereka boleh tetap bertumbuh di dalam pengetahuan yang baik, bahkan kepribadian yang baik. Janganlah karena situasi ini membuat mereka menjadi lemah dan bahkan menjadi lelah, Tuhan, tapi dalam pertolongan Tuhan, anak-anak kami ini terus memiliki semangat yang baru untuk menjalani pendidikan mereka dan kehidupan mereka hari lepas hari. Jauhkan mereka dari segala pergaulan yang tidak baik, yang dapat merusak kehidupan mereka. Tapi biarlah mereka terus juga bertumbuh di dalam Tuhan akan pengenalan kehendak-Mu, baik didikan orang tua, gereja Tuhan, maupun dari diri mereka yang terus mau membaca firman Tuhan dan belajar daripada-Mu. Terima kasih Bapa, demikian juga kami berdoa untuk anak-anak kami yang sedang mencari pekerjaan atau yang sudah mendapatkan pekerjaan pun, dan yang mencari pasangan hidup, biarlah tangan tuntunan Tuhan terus menyertai mereka, berikan hikmat yang dari Tuhan, sehingga kalaupun mereka sedang mencari pekerjaan, boleh terus mereka melihat yang terbaik yang dari Tuhan. Dan pada waktu Tuhan mereka boleh mendapatkannya. Mereka yang bekerja, berikan hikmat untuk dapat melakukan tugas tanggung jawabnya dengan baik. Demikian juga anak-anak kami yang mencari pasangan hidupnya, kami percaya pada waktunya indah karena Tuhan yang menentukan dan memberikan jodoh kepada mereka semuanya. Inilah doa kami kepada-Mu ya Bapa, dan juga kami berdoa untuk bangsa negara kami. Tuhan memberkati pemerintah kami, memberkati bangsa negara ini di dalam berjuang untuk memajukan kesejahteraan warga negara tengah-tengah bangsa ini. Kami berdoa untuk presiden kami, Bapak Jokowi, kami berdoa untuk seluruh jajarannya di bawahnya, Tuhan memberkati mereka semuanya. Kami berdoa untuk aparat TNI, Polri, juga aparat yudikatif, baik hakim, jaksa, juga anggota-anggota legislatif, semuanya Tuhan yang Tuhan pakai untuk bersatu di dalam membangun kehidupan bangsa negara kami di sini. Berkati mereka satu persatu, kehidupan mereka hari lepas hari. Tuntun mereka lewat firman-Mu, lewat hikmat yang dari Tuhan, sehingga apa yang mereka lakukan semuanya membawa kebaikan bagi bangsa dan negara kami di sini. Inilah doa kami kepada-Mu ya Bapa, doa yang tidak sempurna, dan biarlah Tuhan menyempurnakan di dalam Roh-Mu yang turut berdoa bersama dengan kami. Di dalam Yesus Kristus Allah kami yang hidup, kami berdoa dan bersyukur. Amin. Sonari masuk ma hita laho patumpuhon galangan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29, sonon hata ni Tuhan: Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, Sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu. Halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami pakon humbani hinadongan nami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakmu na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonmu ope hu bennami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami, na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin, dodingkon hita. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin. Tuhan Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogoon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam, tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani ganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Anjaha ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Anjaha jalo nasiam ma pargogoh, pasu-pasu, na humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Paima mulak hita, puji hita kembali Tuhanta, ai ma humbani Postludium Haleluya nomor 457 ayat 1 pakon 2. Hubani nasiam na martugas ase ilobion ma jongjong rap marsalaman pakon hasomanta jemaat. Marhitei lima ruti dua dengke, itamu Jesus do ganupan na roh in. Dob itonggohon, ipartopi use, lanjar ibagihon bai sidea in. Usur mangan 5.000 halak, anjaha dong ope suleini. Dob ipatupa ganup deba-deba, dong ope 12 bante in. bagasni, na dob porsaya bani Tuhan Jesus i, jumpahan goluh na marlobi-lobi, asal ma tongtong hita bujur iji. Domma hita ingkon Tuhanta, Ia ma tung sibalosanta. Seng ipaturut hita on gayuran, tong do iparorot ase sai sonang.